Kata asal,
พาจอมซาบูปะทินทัวโฮลิมคอมในนี้ดึงไว้หินฮิจูปั๊มสันเดย์ทัวโฮลิมคอมในนี้ดึงไว้หินละจงเล่ทุไลวันนุยเลสีทุสิมาจอมจักรอีกาลุนมสานทุมกับปัตนดึงวินอามสานเลสีนหินอิเจงุนปะทินินอามาโฮเทนพัดโนตะไม่เปวินเอเปลายวัตามตะไม่โฮวินาคูนักกิดายเสียโฮวินาคูนักจูมาอุมาตูนิควาโฮวินไกโนมาโฮวินไกทะโลเทตะโลหอีกะเกลโดลจิงลายุนปูนัดเลซิงินอีปิดิงาสามสมนิเลสกียดวิดินนิมุนดังานิโคตัมตะมันสังอินปะกายอินสุงาอามาโตนิขัดเสกิโลอีคอมขนมซอยอธิยาจุดทิ้งเลยอีปิดิงาทิลขัดบุหิกลเฮงินปากายมีเตตุปทีนินสุงาปากายอินสุงากิโลอีคอมกลเฮงอธิเอเดมติตุนินอัฐอินเกลโดเลเวนนุมกษัตริย์เดวิดฮีอามาหินมุนโซมหินกาลจีอินมุนตามตะพาดอมังนินปากายโฮวินาฮิพาดมังมันโลอหิจอินangai chalhein tunin nang le ke hin zong pakai huin ngai cha na lungthim inei ta ding ka ta sanin ai ichen now van really sit gam hi history anasim tam hon I heading ahin Israel te hi pakayin quarantine kiti kikul khop dingin pha tam ta na pin Isaiah le khabu isimule kalunghana may ko sungin na indan sungaludin lang pachom sakaradin na kot kikalhumin ti tupi ho anapin ay lo la Israel te ay gupta po do ding yong chun kami te ho na kot kikalhumin lang na kot binga kel ngui ti santa din ti quarantine anapi he ahin la vanoy pum pia Pathien hole holo abon sa quarantine wang hitu chung history hiding in kata sanin akhat ni na jong hinalai mai the hi to bang hin kot ki kalkhum na pha chong lungin pakai thu se ho gel do ina umin gilkil dang chan dingo tui ngai na dang cha na wang hilo ding hlagaw ngai na dang cha na kalut sa ding hi ati thu simo e gel do sa bungin aile tu ni hin di phaile na ho bumi te hon atha pakai lam ngaki dingin ega kidei sa nei chuting le Matthew bung som ni le li chang som le nga apat asai chan isim tingule mi sumang pa cho in thi nga hung ding hi mun thi nga hung ding hi ting chu le zura te thing ha nga za mun ti hi la lai so pi te ho tu ni hin van noi le se pum pi in coronavirus ki ti aumin van noi akichan nang zong na kichan ke yong ka kichan I bo chavin I kichavin a hin le sanga kim nei zo hui se zo chu hung na lai ding hi ti tu ni hin gel do le hen nom kasan hi sa thi sanung su in tin ni sa a se hong pul han na lai ding hi ti I bible hi Christian te ding in thilma be se hilo hi ti yong atha a di phaile na hobung mi te hon I gel do dingun pakai minin ka ti min he suting le quarantine kiti he hodinga sa hin ha gel sit be se lowa government to be banga ina ikikul khop ding jong poimo ma he hiti hina sayun the virus says aniko if you don't invite it will not come to your house atiwa he hitinat na he kilet sa ta mai he in nakatep lo le na ina hung lo ding he ti he Hija tumikilet sa in ati ma pangloading in hobung mi te hozo se pakai minin avelin request kan bolin ay la tunihin corona na naboy pi kadivem kahipon sa pawatsun rail fight gaseous enveloped of the sun or star tiye it's a corona kiti
Aku tile ho ka he thei hi che corona kitipahi nisa ahilole a sia kuna hui phalo ho tihin ki hele ki gel the. Aku tile Pathien luhan na hukum la a na ato zong hi thei ding ta san lelo ahi. Thì sẽ hiện Pathien luhan na phat sunga e ho zong kikhum tuba pakaya dinga in sunga Pathien to kiau khom dingin ega kitim kinun ahe chechubana chun tunin mitam ta in itia vanuyin quarantine bol hen lang lockdown phung jong le pidinga howin kikhah ham long iti mai the je chun pakai howina mitam ta khom chu phal ahi lo ze a ikha thu hin hi cho jong chu Pathien ho na adal ahi di poi ai la tu hin ka ki panama ma chu khang lai ho le mitom ngai isan hamin to kun ineiwa i ho bung sunga Pathien thu ki se ho ngai le sing the dia umuhi ahin boi pi ho chunga pakai minin ke pa thu iga sei ki din e tu hin Palm Sunday thua neo cha ga lutin phat chom cha bo iman cha diu hi ze in Matthew bung som ni le khat chang khara phat som le khat sung isima hi le Chuin Jerusalem koma bet fage kitimon ahin lun padun pakayin sei juini cha solin ama sangzona huwa chun chileu chun sangan ano to kehen namudi ahi hin su tlamun lang hin kayun ati ti ahi pakayin a sol bang chun sei jui te ni achil honi nei le sangan chu ano to kehen amuvin ahin kayun ahi ti ahi he chun mi pi ho cha ki pa un sangan no chunga Jesu Christa hung to cha mu pha nun anung ama hosana tin tumna choin akikowi ti ahi Chu ting le pon nei zo lo holo yung chun solbo apawin solbo chunga chun sangan no win lam azonin ai hi cheni chun pakai Jesu Christa lo pina lein ta akilangin ai tunin hi cha akunin thil thum vet do nei no mun amasapen ta in sangan ivedo no mun atusim hi Veitam ta isay sawa hizi in ihed de ta san kasan yong le tunin sangan ga beleven sangan kitihi papakai Pathienin Israel tedinga atin ke kalau sathing lo anasayla a number 1 sathing lo ahe khatna anina aluchang neu cha bilalet a len atumapua pu mel seta sa ahe sa hoilo ahe Suting le sala la sangol pen. Cek lang chunga at din sa wa vangi asimule at cek lang ake toka si alam zot numlo sangol. Hito bang sangol chu pakayin amalaw pinadingin alengin ahe ti tunihin iga mo tayo. So piti ho hicha kuna ipi izil do tayum sangan nawa kunin. Ngay to na gil ta ipibin. Tunihin phale hoi kisa ching le thim kisa wa akun pakayin ama to na dingin alheng poiti kiche tai nei ko mu he ko hile ama sing kisa ching kisa thim kisa hoi kisa pha kisa holoi chun pakai to lo he ahilla melsi akisa ngol akisa hoilo akisa tingle pakayin to na dinga alena hiti pattesan sangal no akunin iga zildo theyu na ile hichisu tuzana iga geldo thadiwa ideisu hi ai sdingle sangal no he masangin dong ama hito banghin khapun tin vanoi le sit kisim tila pat anungin dong kit taloding ai ipiselen sangan hi banga sa hoilo le sa phalo male musik tak satu mipi chun anu masuyun achunga puna pawin Jesu Christa to nalai mi hon achina dinglam pia chun puna papi lo pi mai sunu chun sanganin kidang asanin kata san so pite ho tunin nang lekei
Mata hilo mel seta pakai beta sangan sangan ng mel sezo hoilo ikisa tin pakai iman sa tin kidang taami hon punay papi he yo say pat na isan tin yo pa sa na isan tin ti tunin mudo sa he lain su tin iti azong sangan no sunga Jesus Christa to khalo he isenya su to he ise chun masang lai chun Jesus Christa tu si mahini tin kisayin Jesus ahide ta su Israel te nga hong ahid hilchen Bible team loy khat wangin Israel ten Jesus Christa su anasang italew seni sun zente te hin su chat ko amulo ding wahi ti ai lama hon sang ka lo si un thi kisa hoi kisa di kisa hon Jesus Christa santa lo si un tuni nang le ke chunga Jesus Christa atawin hi le tuni hin lo pi do panu ya isang theta he patin su ba so yin hen lang isi chun tuni hin pathien tua pathien ngai tu na athien i theina jungwa ma mel si kisa ngale hoilo kisa au na ye iga se do no masau akhat na he anira hosana isaino hosana su pawa ile do ngai le tun hu hing ta supite ho tunin zudate ni sela pakai Jesus Christa sangan no sunga astowa hutun hu hing ta sabuhi dunia nang le kei so chat na ding thu to kimat na neu sang lowa asap ipijein ama hohi bisi zale tia ki panai rom got men noya no hi rom sol kau noya no mugin hi rom sol kau noya no layuin gente ha sakta ta tu gente kalum nawa kuna su Jesus Christa David sapatu ahu hingding su akine nawa he itu tun hu hingkang tun Israel te chu ta sa gen te nau kun hu do tan ti sab yong le pakain adon but sun zentel le suda ama ta sa hu hingnam ama he hu do nan ye ti iga mu te ise sun suda te an kinep nan le ho sunga athlun dan hin kibawl na le ta amin pakain ama ta san lo amwe mahet pa amlo zentel te su chat na hu do na dingin amang sang hi che kholang isam lo pi ta kholang isam pa chu pakain e ho na adon bu na pi he ti tunin gel do ta ki le no ka sa he je sun tu hin hu hin ta ti pa hin e ho zo se hu hin na isan he aban atum sana tum thing aga mun tum thingi Bible sin tam ta in the most deep rooted plant nel gama ake jong le azum ki hos peng le na tui khang len tui ala to ka ki hoi hi ja chu ama hi go theilo hing hing jin tum thing ani chan achun ama hi atu hi tai kum la su a adu sa thit thera achunga nen achung le be theilo thing a hi ti athum na chun tum thing hil chen tam ta in tum thing a ki sei tin le gal zo na vet sa hi ti chu ya pakai tum thing a man pa hi a gal zo na vet sa ni zon si te hu do a hum thiringa suting le thoki tinga kalson lo pi ta sangdin a hi hi cheni khwa su let sa anani hi ti hilai ni ka udok thi zin duni hin veleven tum thin banga tum thima ko lai pi sil do tum tile tum thin banga pakaya ki sum phuding te ta maya sum khoding hi dan e mu do sai e ngai tu timu tu zong hen hilzat so ma umi loi khanin na Bible phong le sun Bible sun samjang ana umin ten atui idon le corona akuna tidamai tiba na
ahilo le tumasang chun Canada kama sumkon bukbe aging asabi ti hoto bang ahilo le kulang chun hito bangin pakai kopi sim sana insu ahung kilange ti hoto bang zat Matthew som ni le lisin hilaya chun Kristang me kulang chun Kristang ti zat amawa ni jawo chu ta san hi on ti ibai mu ni se pi chu tuni hin hi se bai mu mang sa hin kisum pu tin sa gao thi i to ha ta kang tum thing bangin loi lama isum khau te ti chu kitil khau no i bible in mu na simiti tuni hin fellowship ngai sang lo tam ta ku min wan noi le si ka ngai tu si nang ho kikhom sang ke kikhom lo pha ka phat zo lo ding ham ti mi tam mai i pidinga i kikhom si wa pakai anga ilam khom si ham mi hol su achang sa am le ti hi ama ma tam ta na vu khumai le alle nu nga mi tam tin oi the hi chu tha kaw su nei to ba hi i cha chu tam ta i su ki su khom te ngai le ki hal do a ki am do te tu ni in sunga in ko te se to revival chan cho ha sa amawang revival no chan ta lo zong le pa ka ya ki zum phun ki zum khoin lang ama thu hing simin i ti ki zum kho di hom neu ta ga sei sao len War Encyclopedia War Encyclopedia dum zuyen wan noi pum ti hai sa khu sang som wal amen it's a sang som wal la zum Christian denomination hi sang som tum le za gate le som sami le gate pa ngai tu ti mo wan noi pum pia sa khu sang som la Christian denomination sang som tum le za gate som sami le gate pa hi cho zo se chung ke ho dan ti pen hi ti so apan pi su ke ama wang ipakai Jesus Kristan na ta san na le ka ta san na hi se Bible an share to kitu a even hi ti tu ni su bil ko te su pi te ho hi cha su ki su holu ding coronavirus ta pakai lum han na sum heng ki sum hai ta i pi hung zong le hi cha i ki sum holu le ha sa lo hi ni chun pakaya zum khodingin tunihin pakai min ikitin kulang khatselang tin ginda za long le ta san hi in i bible ehil tunin oina ha san na ni ting le i bible turn to the bible back to the bible num cheki di tivin i bible to shuktu di hi ti ga kitet num naw ho wanuya ata sansa pedingin gimpo na zong til tupi ai bon stingle hasam na zong abon san pakayin ein hil lo saw ai dingle iwang phat na diu zong ein hil lo saw ai duni hin i bible ve hutin ham sit na to kho ang thuna ai zong le i bible wa ham phat na lang mu thei dingin ikite mun ahe le chun ho bu mi pi te ho bu mi chen te ho tu ni hin pakai min ke loi kho min a ho wina i bon chan kim duk du bin kaikhom te zong le i-umna mun che ki tau pi tu se utin sangan no bangin Jesus Christa chunga to sa tin sangan no chunga to ho mi pi ho na sa bangin tu ni in pakai huhin na dinga hosana tin samta ti to ni che coronavirus kunin le huhin ta sa pha presidente i-umna mun che ko aji chu Matthew mung som ni li sang top lo ma chun ve leu chun hi che kim gen theina chu then chum te za la chom hi ding ai tu ni nang le kai ji pakayin hi che na le yong su chom he chu gel ro kumin pakai ko ma tau hi ti be pakai tu hu hin ta tin ki ko tau te ti su
iga kitep nung lau ahin Pathien thuing chom sakat iga sei lau Pathien in chan si wadin pathe ibu piu han lang duhin hanglai hon ga soila kan sabin tin ama hon ga soila sa lu tin mule pak akhum kha taw na iman khop kit diu ahe programo akhum khana dingen Pathien hinga taw na ga na hitive ka kipa uve he pa nalungse na kidang ta mai kachangan tunin nangma minjal chon chakhat ga kipawl khomun nangma lo pinazal hi ti ka he je na kom kipa thuvel ka sei ki do ne he pa se program sunga na dei lo bang ka sei khaw ka sa kham le nu se ta ngai da mu ba
nang malung tu kitua kibawl do ho kasei do kasa do ho zo se na sa te ding awangi bu pi zo vintin e hu hinga Jesus Christ min kathu min he amen.